Бүгүн субуота, бу күҥҥэ министерство биллэн турар чуумпу сарсыарда 8 чаас уонна министр субуота күн эмиэ хайаан даҕаны 8 чааска үлэтигэр кэлэр эбит. Онон бүгүн биһиги экономика министрин кабинетигэр киирэммит кинини кытта кэпсэтиэхпит, сэргэһиэхпит. Олег Егорович, үтүө Субуота күнү үлэлиир эбиккин да? Туох планнар баалларый бүгүн? Оттон өрөбүл күн, субуота күн сүрүннээн үлэбэр кэлэн, тэбили недели устата Мунньуллуу мунньуллуу үлэни кумаҕалар кытталарын спокойно үлэлээн үөрэтэн. Төһө даҕаны бу сырда үлэлээтэргин салгыы биһи эн дойдугар барыахтаахпыт дии. Хайдах тобуланнахпытый? Төрөөбүт дойдубар Усалдыҥҥа Хомустаах диэн бөһүөлэккэ сылдьыахпыт. Дойдубар таххан күүс ылан аймахтарбын кытта көрсөн, онтон Бороҕоҥҥо үөрэммит гимназиябар бүгүн сылдьар былааннаахпын. Оттон экономика министерствота туох баар эйгэни, экономика араас эйгэтин барытын түмэр министерство диэн өйдүөххэ наада. Холобура, экономика диэн тугу диэн көрдөххө, туох баар эйгэҕэ үлэлии сылдьар хаһаайыстыбалар хайдах үлэлиэхтээхтэрин ньыматын, хайдах сайдыахтаахтарын, товар, услуга төһө элбэх хайдах оҥоһуллан тахсыахтааҕын уонна бу товар хайдах атыыланыахтааҕын, туһаныллыахтааҕын үөрэтэр наука буолар. Наука быһыытынан эттэххэ, онтон холобура бу министерство үлэтин эттэххэ, уопсай республика инники сайдыытын стратегиятын оҥорор министерство буолар. Стратегия социально-экономического развития Республики Саха-Якутия диэн улахан сүрүн докуменнаахпыт. Былааннаан республика инники сайдыытын үп-харчы хайдах тыырыллан, онно хайдах ордук көдьүүстээхтик үлэлиэхтээҕин ол түмүгэр оттон барыта бу биһиги дьоммут-сэргэбит олоҕун хаачыстыбатын тупсуута буолуохтаах. Э, уолгун кытта барабыт дьэ. Аха. Астына. Здорово. Бу кабинеппыт историческай кабинет буолар. Тарас Григорьевич Десяткин үлэлээбит кабинета. Алмаас көмүс эйгэтигэр оттон саамай биир сүдү кылаатын киллэрбит киһи буоллаах айаныгар. Биле үлэлиирбэр эбии эппиэтинэһи биэрэн иһэр. Толбут ортолоото Суотту нэһилиэгэр кэлэн турабыт. Киирии аартык буолар. Бу били Үрбэккэ сыллаахха ыытыллыбыт спортивнай оонньууга бу маннык киирии аартыктар тутуллубуттара. Араа били Мэҥэ Хаҥалас өттүттэн киирии аартыкка, ону бу манна бу Суоттуга. Бу барыта нэһилиэнньэ бэйэтэ кыттыһан хомуйбут харчытынан, фонда харчытынан. Оттон ол эн Үрбэккэ ылахха улууска үлэлээбэт этиҥ да? Кулун тутарга тыа хаһаайыстыбатын министерствотыгар министр бастакы солбуйааччытынан ананан көспүтүм. А так ол сайын ытылыннаҕа дии. Оттон эн оччоҕуна Москва кэнниттэн тута манна үлэлээбитиҥ да дойдуга? Москва кэнниттэн Дьокуускайга кырлаабытым. Биир сыл курдук. Онтон дойдубар таххан 2013 сыллаахха ахсынньы ыйыгар тахсыбытым. Ахсынньы ыйтан 14 сылтан була толору. 5 сыл үп управлениетын салайааччытынан уонна 4 сыл улуус баһылыгын бастакы солбуйааччытынан. 9 сыл үлэлээбитим улууспар. Ытык төлөөтүм. Төлөө. Оҕо сааһым төрөөбүт дойдугар Уус Алдаҥҥа Хомустаахха ааспыта. Хомустаах диэн бөһүөлэк бар, Лөгөй нэһилиэгэ. Начальнай кылааска онно үөрэнэбин. Онтон бэһис кылааһы бүтэрэр бар 94 сылга ровно Мүрүтээҕи буолан гимназия арыллыбыта. Хомустаахха олорон совхоз саҕаһына аҕам совхоз сылгыһыт этэ. Сарсыарда эрдэ барар, киэһэ хойут кэлэр. Наар күн аайы сиргэ сылдьар. Совхоз союз истэрин саҕана сылгы үөрдээх иһин этэ. Хомустаахтан Бороҕоҥҥо лаһатыы үүрэн киллэрбиппит. Бороҕоҥҥо Торуйан киинигэр ынахтаах хаһаайыстыбалаах тыа ахсааннаах булааччыларга. Онтон били туох кэмнэрдэ дии алталыы ый хамнас кэлбэт игин. Онтон инник ол тыллары хаһаайыстыбалаах буоламмыт улаханы билбэккэ туораабыт буолуо. Өйдүрдүнэн хаама элбэх сылгылаах диэҥҥэ сылдьар эбит киһи. Оннук аһа. Табунное коневодство. Билигин тыа хаһаайыстыбатын министерствота, правительство сылгы иитиитигэр улахан болҕомто ууран конебазалар тутууларыгар үп-харчы көрүллэр. Уонна үөрдээн иитиигэ эмиэ биэ төбөтүгэр харчы көрүллэр. Ол барыта ити суотугар ылгы көрөөччүлэргэ иһин көмө буолан ылгыбыт ахсаана элбии турар буллаҕа дьиттэн түспэккэ турар диэххэ наада. Оттон олоробут. Салгыы оттон переработка өттүн хайыннаран уже убаһабытын олох безотходное производство оҥорор гына хааччыныахпыт наада буоллаҕа дии. Москваҕа үөрэнэн бараҥҥын үлэлии хаалбыккын дии. Онно оннук ылбыппын да. Москваҕа 2005 сыллаахха бүтэрбитим үөрэхпин. Московский государственный университет экономики, статистики и информатики. Оттон киэҥ дириҥ историялаах университет буоллаҕа дии. Сэбиэскэй Союз саҕаттан дойду статистика үлэһиттэрин бэлэмниир университет. Онно 2005 сыллаахха бүтэрбитим, онно Москваҕа үлэлии хаалбытым. Петр Иванович 2005 сыллаахха Москватааҕы экономика университетын бүтэрэн баран, бу дьиэҕэ кини үлэтин саҕалаабыта. Россия үрдүнэн биир саамай бөдөҥ аудиторскай уонна консалтинговай Юникон диэн тэрилтэҕэ кини специалист быһыытынан, аудитор быһыытынан үлэҕэ киирбитэ уонна бэрт түргэнник кини халайааччы буола үүммүтэ. Кини бүгүн бастакы халайааччыта Денис Сарадовы кытта кэпсэтэбит. Это ведущая аудиторско-консалтинговая компания, которая оказывает услуги во всех отраслях – нефтегаз, транспорт, торговля, производство, нефтедобыча, угольная, и также по всей территории Российской Федерации, фактически от Калининграда до Дальнего Востока. И всегда Юникон занимает ведущие места в рейтингах аудиторских компаний. Ну вот наш Петр Иванович после университета он начал свою рабочую деятельность в вашей компании. Помните ли его первым, да, как он после университета пришел сюда? Как характеризуете его начало? Да, Петра я хорошо помню, насколько он пришел в 2006 году, проработал у нас порядка 4 лет и за столь непродолжительное время проделал путь от ассистента аудитора до ведущего специалиста, который фактически возглавляет аудиторские проверки. Притом Петр начинал с небольших клиентов, а уже через 4 года руководил крупными компаниями, в которых входили несколько дочерних компаний, в том числе он аудировал якутскую компанию РИК, которая, как известно, является многопрофильным холдингом. Какие достижения вы можете озвучить и вообще гордитесь? Ну, во-первых, то, что этот человек пришел со студенчества и, имея собственное желание, всегда охотно брался за проекты в разных отраслях, чтобы охватить как можно больше. То есть это, наверное, способствовало его быстрому карьерному росту. Также среди достижений можно отметить его вовлеченность также во все внутренние там, процессы компании, какие-то, ну, такую социальную деятельность. И только дальнейших успехов и свершений на благо государства. Үлэлии сылдьан 2011 сыллаахха ыал буолбуппут Москваҕа. Кэргэним Өймөкөөнтөн төрүттээх. Уус Ньара улааппыта. А так бэйэтэ туох Өймөкөөнтөн онно Томтортон төрүттээх. Үс оҕолооххут дии? Үс оҕолоохпут аха. Уол бу улахаммыт. 12 сыллаах. Антон кыыс кэлэр. 14 сыллаах уонна кырабыт түөрдэ билигин. Саас биэһин толуохтаах уол. Дьыссаат киһитэ кыра. Икки улахаттар оскуола үөрэнээччилэрэ. Аҕа быһыытынан оҕо иитиитигэр хайдах кыттыһаҕын? Хайда бириэмэ көстөрүнэн Атыкыжытааны кыттыһан буллаҕа дии. Туох Иллэн кэммин оттон наар дьиэ кэргэммин кытта атаараһатыбын. Унаатын дьиэ кэргэни кытта алтыһар атаарар бириэмэ да суох курдук диэн иллэн кэм буолла эрэ. Дьиэбэр оҕолору кытта сайын уонна били саамай сайылыкпытыгар тахсыбытын кэтэһэбит. Ити дойду киин куоратыгар үөрэнэн, өссө үлэлээн бараҥҥын ол кылгас кэмҥэ куорат кэллээтэҕин дии, онтон иһин улууска тыа сиригэр кэллэҕин дии. Холобура киэҥ сиринэн сылдьар киһи инник тыа сиригэр кэлэн үлэлиирэ хайдаҕый? Дьон үксүн отто холобура били киэҥтэн киэҥ сиргэ талаһар курдук дии. Эйиэхэ хайдах этэй? Уонна холобура улууска кэлэн хаалбыт түгэҥҥэр таах сибэй диэн санаалар бааллар этэ да. Биһиэхэ сахаларга маннык эбит. Биһи Уопсайынан патриот быһыытынан иитиибит буолуо уонна дойдубутугар бынан күүстээх тардыһыылаах баһылаха. Оннук диэн көрө. Дьокуускайга кэттэннэн кэлэн баран кыратык бааҥҥа үлэлии сылдьыбытым уонна ити Якутская топливно-энергетическая компания ЕТЭК тэрилтэҕэ үлэлээбитим. Онно онтон 12 сылга көһөн кэлэбит. Оччолорго улуус баһылыга Алексей Васильевич Федотов улуускар таххан үлэлээ диэн ыҥырыытын ылынаммын оччолорго ровно финансовай органнар Минфинтан арахсаннар улуус органнара буолбуттара. Аны 14 сылтан финансовый орган алайааччытына. Үчүгэй была где-то. Ол наоборот, киэҥ сэринэн үлэлээбит арый кругозорун билиин биир үлэҕэр ханнык баар таһымнаах үлэҕэ муниципальнай таһымҥа субъектовай да аны республика да таһымыгар иһин биир көмө буолар бу. Ити бириэмэһигэр сүүстэн тахха объект тутуллан үлэҕэ киирбитэ улууска. Оскуолалар, детсадтар, котельнайдар, суоллар, нэһилиэктэргэ эмиэ объект тутуллан. Аны үлэлии сылдьан хайаабаккын били. Баран иһэҕин буллаа дии. Ону тохтоон олорон анааран көрөр бириэмэ да курдук. Онтон ханна эрэ били бириэмэ булаҥҥын олорон толкуйдаатаххына иһин тоҕо эрэ үлэ барбытын дьэ киһи хайыыр. Көрөр дьэ. Көрөр. Үчүгэй оттон улууска муниципальнай таһымҥа үлэлиир. Дьиннээх дьэ сиргэ дьон кыһалҕатын, дьон олоҕун-дьаһаҕын, нэһилиэнньэ, норуот туох кыһалҕалааҕын, тугу баҕаралларын киһи тыйыс иһиттэн билэр булаайа. Здорово, Василий Васильевич Алексеев биһи бу 99 сылаахха кини аатын ылбыппыт. Ветеран учуутал Аҕа дойду иһитигэр кыттыылаах физико-математическай үөрэхтээһиҥҥэ кини аҕалыныытыгар турбута иһин 99 сылаахха биһи гимназиябыт кини аатын ылан билиҥҥээҥи ылдыттан үлэлии турар. Валентин Иванович бастакы директорбыт, кини бу гимназияны төрүттээбит киһи буолар. Валентин Иванович би туох бар гимназистар дьоллоругар кэлбит директор буолаай. Гимназистар оччотооҕу кэмҥэ гимназистар барыта икки саҕабыттан аттыбыт Валентин Иванович. Түргэн баа кэмҥэ туохха муус устарга Гимназия арыйабыт диэн 94 сыллаахха баһаарыны ылыналлар улуус дьаһалтатын кытта. Уонна то бу Валентин Иванович ол иннинэ үөрэх үөрэх управлениетыгар метод отдел халайан олордоҕо дии. Билигин учууталлар үчүгэй билэр улуус учууталларын. Уонна куус кураанах сиргэ түөрт ый иһигэр хабыс саҥас хоһунтаннар балаҕан ыйын 15 күнүгэр үөрэнэ киирбиппит. 94 сыллаах. Түөрт ый иһигэр да? Онон Дьаһаллаах буоланна күүстээх санаалаах, быһаарыныылаах буоланнык түргэнник оҥоһуллан таҕыстаҕа. Бу былырыын федеральнай граҥҥа кыттан 12 миллионнаах граҥҥа кыттан беспилотная авиационная система диэн кабинеттар арыллыбыттара. Республика үрдүнэн 10 уонтан тахса оскуолаҕа онтон биирдэстэрэ биһиэхэ кэлэн турар. Икки кабинет баар. Биирэ бу пайкалырга, биирэ учебнай диэн. Онно симулятордыыллар, хайыллар. Бэлэм бу конструктор курдук Геоскан Пионер диэн дроннары аҕалбыттара. Аха. Онон хайааммыт инструкциянан таҥан оҥороллор. Кружок курдук барар да эбэтэр үөрэх чааһын Кружок курдук бар. Россияҕа баран кыттыбыппыт Казаньна. Онно Россияҕа 14 буолбутта. 129 хамаандаттан. Дьарыктаммытын таһаратты? Дьарыктаммытым бэһис класстан именно для начинающих дрон Геоскан Пионер диэн. Бу модуль дополнение того модуль автопилоте. Бу киниэхэ специально маннык очки FPV. Бу модуль FPV отдельный. Ону бэйэн оҥорон иһиэхтээххин. Бу эмиэ то пульт управления. Маны кэтэн баран гимназияны билигин көтүөххүн сөптөр. Аха. Гимназиябыт Золотой фонд диэн воспитательный мероприятиелардаах, уон аайы ыытыллар. Ол курдук буолла бу олох тоҕуону сыллартан военно-полевые сборы диэн ыытыллар. Ону туран бу велопробег диэн бар. Велосипединэн сылдьаннар историческай миэстэлэргэ сылдьаннар улуус историятын кытары билсэллэр. Военно-полевой сбор бар этэ. Ото гимназистар хаама кэтэһэр тэрээһиннэр ол. Хаҥа гимназия киирбит оҕолор бэйэлэрин төрүччүлэрин үөрэтэннэр тахханнар бу выступление оҥороллор. Бу хаас уже Ил Түмэҥҥэ баран Арсений Николаевич Жиркову кытта Ил Түмэҥҥэ киирэннэр оҕолор онно көрсөллөр. Байдам диэн бу подлетный балыктааһын хомуур хапсаайда айан ол хомуур хапсаайда сылдьаллар. То онно үс сылга биирдэ бу Боотур ыһыаҕа диэн буолар. Онно олох туох ыһыах ыһыах курдук күрэхтээх нэх. Биһи саҕана Байдарканан сылаах иһин буолааччы. Уонна там бу Пушкинскай баалыгын холобура кэрэ аҥардары Хаттан кэлбит кыргыттары? Алаас иһинээҕи оскуолалар, Мүрү алааһын иһинээҕи первай школалар, второй школалар. Барытаттан бу эр киһини, уол оҕону эр киһи быһыытынан иитэргэ угуйар тэрээһин. Басталаах Петр Иванович уонна Петр Дмитриевич ыалдьыттар уонна манна мустубут гимназистар. Саха сирин экэниэмикэҕэ миниистирэ Петр Иванович Попову кытта Василий Васильевич Алексеев аатынан Мүрүтээҕи уолаттар гимназияларын тохсус уонна 11 кылааһын үөрэнээччилэрин көрсүһүүтүн саҕалыырбытын көҥүллээн. Дьабас Андромбаттан гимназия сүрүн уратыта биллэн турар гендернэй оскуола гимназия буолар онон сүрүн биир маннык ураты тугуй? Норуокка этэллэр уол оҕо кэскилбит, эргэ эрэлбит. Саамай туга диэн биһиги бу аалларбытыгар техническэй хайысхалаах үөрэххэ киирии олох кыранымаах быраһын этэ. Да, отон биһи улууспутар оһуба биһи онно проблема курдук тутар этибит. Онтон билим бу гимназия ааллыбытын кэнниттэн олору туох техническэй үөрэххэ киирии оҕолор кини 63 бырыһынтан 65 бырыһыҥҥа дылы таҕыста. Уверен сыл ахсын итинник буолар. Уонна туох диэн буолуо уол оҕо бу олоххо ньучалыттаха лидер олоххо лидер буоларын кини бигэргэттэ. Уонна кини туох үөрэҕин бүтэрэн баран кини эрэллээхтик туох олох устун барарга онно үктэнэригэр кыах бэрилиннэ. Онон уолаттар уолаттары иитэрдин уолаттары үөрэтэрдин сүрдээх интэриэһинэй, үчүгэй. Судургу дуу? Судургу. Судургу тэҥнээн көрдөххө итинник буолар эбит. Ону уолаттар диэн кинилэр эр киһи буолан биир тыллаахтар. Эппит тылларыгар туруохтаахтар. Ону ылыналлара түргэн, оҥороллоро түргэн, сайыннараллара түргэн. Олоҕу эр киһи тутар, эр киһи оҥорор. Холобур, эһиги уолан гимназия опытыгар олоҕорун көрдөххүнэ, боростуой да оскуолаҕа үлэлээбит учуутал тэҥнээн көрдөххүнэ, уратыта туох эбитий? Бу кэтээн көрдөхпүнэ, бэйэбэйигэр маннык туох баар. Күрэхтэһии курдук баар. Ол иһин үөрэххэ тардыһыылара күстээх. Ол иһин мин холобура манна бэлиэтээбитим бастакы олимпиадаларга игин холобура оҕолор уолаттар уже миэстэлэһэн кэлэн барбыттар. Ону билиит көрбүтүм. Холобура онтон дальше даҕаны кэнники да сыллары көрдөхпүнэ, холобура уол оҕо били бэйэтин туспа эйгэҕэ үөрэннэҕинэ, кини бэйэтин кытта били күрэхтэһэн, бэйэтиттэн тардыһан оҕо оҕону үөрэтэр эбит диэн бэлиэтээтим сөп да. Ол иһин буоллаҕына холобура бу маннык оскуолалар оҕо сайдарыгар туох биэрэллэр эбит? Кыах биэрэллэр эбит диэн бэлиэтии көрдүм. Ата бу Петр Иванович билигин бэйэтэ финансово-экономический үөрэҕи бүтэрдэҕэ үрдүк үөрэҕин уонна бастакы олугун оттон эһи биэрдэххит дии математиканы кытта үөрэтэн кини математикаҕа сыһыана хаһааҥҥыттан биллибитэй Мин кинилэри хэтис класс ылбытым. Уонна саамай бэлиэтирим диэн бу олоролор оҕолорбут. Бу кылаас наһаа математикаҕа күстээх этэ. Бииртэн биир бииртэн биир холобура дьоҕурдаах оҕолор этэ. Ол иһин били бэйэлэрин ситэрэн биэрэллэр этэ. Уонна бары наһаа кыһамньылаахтык үчүгэйдик үөрэммиттэрэ. Онтон манна мин биири билиэтэтэхпинэ, манна Петр Иванович холобура бу оҕолортон уратыта диэн кини бэйэтэ наһаа аккуратнай этэ. Уонна кини хайаан даҕаны туруоруммут сылын ситиһэр этэ. Холобура уруокка задание ыллаҕына, кини ол заданиета хайаан даҕаны эппиэтэ тахсарыгар звонок да тыаһаатаҕына кини хаалан туран спокойно олорон эрэ кини хайаан даҕаны түмүгүн ситиһэр этэ. Дьэ, Галина Никитична, Петр Иванович интернакка олорон дьүлдэбитти. Ол кэмнэрэ ханаан ааһык. Дьонноро Хомустаахха олорор этилэр. Онон буоллаҕына бу Петя аан бастаан дьэ киирбитим маннык өйбөр хаалан хаалбыт. Наһаа аккуратнай, дуспуруннаах баҕайы оҕо алтыс кылааска тиийэн кэллэ. Ону буоллаҕына мин көрөбүн, наһаа бу кыра оҕолору төрөппүттэр ыыталлар эбит хайдах бу бэйэлэриттэн тэйитэн ама даҕаны сырдыкка кэрэҕэ тардыһан ол оҕолору наһаа ыыталлар эбит диэх хана киирэр этэ аһынар этим кыра оҕолору онтукам буоллаҕына оннук буолбатах эбит дьэ бу үөрэххэ тардыһыылара күүстээх буолан ол тургутууну дьонноруттан тэйэн дьиэлэриттэн уоттарыттан арахсан кэлбиттэрин тулуйдулар уолаттар Петя алтыс кылааска үөрэнэр эрэ оҕону Уолан сүбэтэ диэн интернакка биһиги улахан бэйэни салайаны органнаах этибит үрдүкү. Ол онно үөрэх сүбэһитэ диэн дуоһунаска тиксибитэ. Бу быытыкаан оҕону үөрэҕи салайтарарга хайдах биһиги онно анаабыппыт эбитэ буоллар, ол курдук кини бэйэтэ наһаа дьоһуннаах оҕо этэ. Төрөппүтү кытта улахан сибээстээхтик үлэлээбиппит. Ол иһин даҕаны бу интернат гимназия биир сүрүн тирэҕэ буолбута диэн билигин сыаналыыбын. Ханна көрүллүбүтүн кэпсиэххэ. Мүрү эбэҕэ киирэр аартыкпыт буолар. Бу эбэбит биир хаамай кэрэ көстүүлээх эрэ. Улуу Кыайыыга аналлаах памятник. Манна улаанаттан били Аҕа дойду сэриитигэр улуус буойуттара мантан хомуллан сэриигэ барбыттара. Үс таайдарым үһүөн сэриигэ баран бараннар үһүөн туннаах эргийэн кэлбиттэрэ. Уонна ийэм өттүнэн эһээм эмиэ Афанасий Семенович эмиэ Аҕа дойду сэриитин кыттыылааҕа. Дьоппуон сэриитигэр кыттыбыта. Тыыннаах эргиллэн кэлэн салгыы Союз экономиката сайдарыгар тутуу өттүгэр өттө кини үлэ-хамнас ыыттаҕа дии. Хайаан да эбээ кэллэхпитинэ, өр буоламмын кэллэхпинэ тохтоон ааһабын. Бу төрөөбүт сайылыкпар кэллибит. Бу Уус Алдаҥҥа Хомустаах бөһүөлэгэр уһун сыһыы диэн сайылык. Маннаттан кыра эрдэхпиттэн олоробун бу. Бу 5 саастаахпар бу диэн туттан киирбит этэ. Маннаттан Урук-уруккаттан совхоз эрдэҕиттэн совхоз фермата манна киирэн сайылыыр этэ. Манан сарсыарда алта чааска дойка тыһан ылбыттаҕа. Антон, блин, улаханнык да уларыйа илик. Манна улахан фермер хаһаайыстыба бар, олохтоох. Кини манна сайын киирэн сайылыктыыр. Онон манна били аймахтарым аҕам бииргэ төрөөбүттэрэ киирэннэр эмиэ манна айылыктыыр. Аҕам бииргэ төрөөбүт тохсуолар. Эбээм оттон Бартыһаан Заласкай колхоз, совхоз эрдэҕиттэн ыанньыксыт, үрдүк кирбиилээх ыамы ылар ыанньыксыт буоллаҕа дии. Эһээм буллаҕына Петр Афанасьевич эмиэ колхозка, совхозка үлэлээн атынан, оҕуһунан совхоз, колхоз отун барытын кыһыннары таһан. Билигинэн билиҥҥинэн тыл логистика ыллаайы. Аҕам бииргэ төрөөбүт убайа. Төрөөбүт дойдубутугар нэһилиэктэр олохсуйа хаалбыттартан ааммытын убайбыт булаайы. Илгэлээх дьадьахайдаах үчүгэй сайылык. Киһи доруобуйата да туһалаах. Оннотон мин санаабар барыта үчүгэй өттүнэн дьайар. Онон мин бу сайылыкка улахан улахан махталлаахпын. Бу үһү диэбит, онтон бу биир стадиялар ылан кэлэр, онтон аҕам бииргэ төрөөбүт балтын эдьиийин дьиэтэ кэлэр, онтон аҕам бииргэ төрөөбүт улахан убайын дьиэтэ, уонна маннык барыта аймахтар. Аймахтар айылыктары буолар. Улахан уолун дьиэтэ ол. Көрдүн да я. Ясна хатыната. Киһи булар маннаттан Ылгыбыт баада курдук оҥостон элбэх ылгын иитээдьибиппит. Аҕабыт буоллаҕына бу холкуоска Бартаабыскайга үтүөлээх холкуостаах диэн улахан аат ылбыта. Уонна бу Петр Иванович эбэтэ эһэтэ оройуон Бочуок кинигэтигэр киирбиттэрэ. Онон дьэ санаабар Петр Иванович үлэһит дьонтон төрүттээх киһи. Петр Иванович аҕата былыр хомсомуол путевкатынан сылгыһытыы таххыбыта, суолга маастарынан үлэлээбитэ уонна ол үлэлии сылдьан ол ыҥырыыны ылынан сылгыһытынан таххан Баһаалыскайга уонна улууска иккитэ хаста бастаан турар. Уонна умайбыт Роман Васильевич Попов диэн улуус бастакы баһылыга бу Уус Алдаҥҥа. Онон мин биирэ этэбин оттон биһиги аймах бары даҕаны бу улуу эбэҕэ улаатаммыт бу дойдубутугар Хаабыскайга, оройуоҥҥа бары да үлэлээн-хамсаан кэлбит дьоммут. Мин бэйэм билигин 78-ым, 91 сылтан бааһынайдаабытым. Бэйэм бу отделениеҕа Хомустаахха управляющайынан, кэнники отон бу Сэбиэскэй былаас ыһыллыбытын кэннэ бөһүөлэк баһылыгынан 2 тыһыынча сылтан 2 тыһыынча 9 сылга үлэлээн сылдьыбыт. Сааһым тухары халайар үлэҕэ үлэлээбит киһибин диэхэ. Опыттаах халайааччы быһыытынан бырааккар тугу сүбэлиигин? Главное чиэһинэй уонна дьоҥҥо эппит тылга туруу диэн хайаан да баар буолуохтаах. Итинник кылгастык эттэххэ. Манна дал баар этэ. Бу далга аҕам тэрийэн биэ ыан, биэ кымыһа ийэм оҥорбута. Ону манна ыһыах дьонугар дэһэрдэр. Бу ырааппыт да эбит. Номнуо кыай аҕыһан сыла буолаатар эһиил. Ити буллааны кыайыы төрдүн биэс сылга тоҕон сыллаха дьэ. Бөһүөлэк ыһыаҕа манна буолар хайылыкка. Онон бар. Биһиги бурдугар олоробут. Сарааты хомунан ыахтыма. Биһиэхэ удобнай дьэ. Биһиэхэ дьэ удобнай. Хантама. Олоннор элбэх ыдьа сылдьар. Кэлбит барыта сылдьар үөрэн көтөн. Кыра хоруталара баар этэ. Хана. Күнүс аттыбаппыт. Күнүс өссө аттыбаппыт. Чэ бу Петр Иванович оҕо эрдэҕинэ аатын кэпсээн эрэ кини хайдах манна улааппытай? Кини бэһис класска үөрэнэ мин ровно школаҕа үлэлии киирбитим библиотекарына. Онно кинилэр класстара осена активнай бай класстар этэ. Барытынан барытынан. Ол саҕана кини маамата ровно туохха үөрэнэр этэ. Дошкольнайга кэтэхтэн үөрэнэр этэ. Онно кинилэр манна биһиэхэ олоробут. Ийэм Үөрэх үлэһитэ. Хомустаахха олорордохпутуна дьыссаакка үлэлиир этэ. Онтон үөрэх управлениетыгар үлэлии кэлэн били аллараа сүһүөх дьыссаат дьыссааттары салайар, дьаһайар отделга салайааччынан үлэлээбитэ. Онтон кэнники сылларга үөрэх профсоюһун председателинэн улууска уонна билигин эмиэ Дьокуускай куоракка профсоюзка үлэлиир. Ол аата эн ийэҥ даҕаны халыйааччы, аҕаҥ өттүнэн аймахтар даҕаны улуус баһылыктары кытта бааллар эбит дии. Ол аата халайар үлэ эминник утумнанан кэлиэн сөп эбит. Хайдаҕар оннук өйдөөтүм. Уонна эн өттүгэр ити инник били халайааччы буолаар диэн дуу, эбэтэр бэйэҥ көрө сылдьан дуу, итиннэ тоҕо үөрэтии такайыы баар этэ да? Оттон били этэргэ дылы төрөппүттэр, аймахтар бэйэлэрин холобурдарынан үөрэтэллэр диэн баар. Биир оттон туох эрэ били төрүөт буолуон сөп буоллаҕа дии. Аҕам бииргэ төрөөбүт улахан убайа Уус Алдаҥҥа улуус бастакы баһылыгынан үлэлээбитэ. Ол иннинэ райком иккис председателинэн. Онтон кини сүбэтэ-амата такайа сылдьыбыта иһин биир баар буолаа Сыарҕалаах аты бэйэтэ көлүйэр, уонна киэһээтин сыгынньахтыыр этэ аты. Паапата буолан сылгы көлдүү баран баран арыт хойутаан кэллэригэр уже ата туохтаан сыгынньахтанан ааһыы турар. Ол ол иккис кылааска иҥин үөрэнэ сылдьан этэ. Билигин иккис кылаас оҕотун наһаа кыра курдук ааныыга. Окко эҥин бараларын дьэ бу убай абаҕалара эҥин убайдара илдьэ сылдьаллар. Биһиэмэххэ осынан традиция баар. Аннык уол оҕону кыра эрдэҕиттэн окко илдьэ сылдьыы диэн. Холоругу Петялаах саастарыгар кинилэр уже иккис кылаастан окко барбыттара. Окко үлэлии. Онтон билигиҥҥи бириэмэҕэ буоллаҕына уже сиэннэрин, оҕолорун уже билигин биэс саастарыттан окко бараллар. Уол оҕо буолла окко барар. Уонна үс нэдиэлэ курдук онно алаастарын барытын бүтэрэн баран биирдэ кэлэллэр. Онно сылдьаллар оттуу. Алаастарыгар кыра Дьиэлээхтэр, уоттаахтар онно олорон эрэн оттууллар. Аймаҕынан үлэлиир, аймаҕынан түмсүү ити туох быһалаах? Иитии биир саамай туга быһалаах да? Сүрүн, сүрүнэ курдук быһалаах. Ахаҕа. Сүрүн уонна бэйэ-бэйэҕэ убаастабыл уонна туох үөскүүр. Туохтааһын, эйэлээх буолуу. Түмсүүлээх буолаллар онно оҕолор. Билигин оннук тэрэ. Туох эмэ туох буоллаҕына бары түмсэ түһэллэр. Ким эмэ кыһалҕаланнаҕына ким эрэ бырааһынньыга били үбүлүөй туга бар буоллаҕына онно эмиэ бары түмсэ түһэҕин. Бастатан туран эн бу маннык улахан дуоһунаска үлэлииргэр дьиэ кэргэниҥ улахан өйөбүл буолуохтаах. Били туох баар боростой баа формула бар киһи олоор дьоллоох киһи диэн били барытын ылан барыктаххына сарсыарда үөрэ-үөрэ үлэҕэр барар буолаххына онно киэһэ үлэлээн бүтэн баран оннук уже үөрэн дьиэҕэр төннөр буолаххына дьоллоох киһигин аны бу формула иккис аҥаарын барытын мин кэргэним оҥорор Марина били дьиэтээҕи түбүк оҕолор дьыссааттар оскуолалара дьиэтээҕи уют барыта киниэхэ оттон дьиэ кэргэним тыылым буолар булаайа кинилэр баар буоланнар уонна кинилэр өйүүр буоланнар бу бэйэбин толору үлэбэр биэрэммиттэн үлэ-хамнас дьон Осенын экономика министерствете диэни биһи дьоммутугар эргибити баһарын биэрэххэрэ. Туспа хайысхалаах министерствелер тугунан дьарыктаналларын чуолкай хадир билэр курдукпут. Оттон бу барытын сүрүннээн олорор министерствелер бүт сүрүн соруктарын хайдах биһиги хорох өттүгэр өйдөөмүөхпүтүн эмиэ ону баһарыаххара. Ото кылгастык эттэххэ, экономика министерствота сүнньүнэн туох баар эйгэнэн барытынан дьарыктанар. Сүрүннээн биһиги республика экономиката хайдах сайдыахтааҕын былаанныбыт, ханнык хайысхалар ордук өйөнүллүөхтээхтэрин, ханнык хайысхаларга болҕомто күүскэ ууруллуохтааҕын, ханнык салаа түргэнник сайдыахтааҕын аны быһаарабыт. Онуттан туох федеральный министерстволар кытта эмиэ постоянно үлэ ыытабыт. Федеральное финансирование республика бюджета аҕаларга. Иккис өттүнэн буолар экономика министерствотын биир салаата инвестицияны аҕалааһын. Уонна бу инвестордарга сөптөөх условияны республикаҕа тэрийээһин. Инвестиция кэллэҕинэ биллэн турар улахан производство хайдар, орто даҕаны кээмэйдээх урбаанньыттар улахан бизнес даҕаны сайдарыгар инвестиция наада. Оттон онно туһалаах үлэни ыытабыт. Оттон бу биллэн турар барыта республика налоговай, не налоговай доходугар кубулуйар, үлэ миэстэтигэр кубулуйар. Онтон сүрүннээн бу барыта били дьоммут-сэргэбит олохторун хаачыстыба тупсарыгар туһаайыллар буолаҕа. Ол ата холобура хайа өттүнэн барыс кириэхтээх, ол барыһы биһи хайдары туһаннахпытына биир кэмҥэ биир сөптөөхтүк барар курдук. Ити улахан инвестиция, инвестиция өттө федеральнай үбүлээһин өттө доход киириитэ буолар республика бюджетыгар. Оттон иккис өттө ол доходу дьэ хайдах сөпкө көдьүүстээхтик ханна туһанарбыт. Аты ити билигин республикаҕа киирэн олорор улахан тэрилтэлэр биһиги республикасы хайдах көмөлөһөллөрүй? Это сүрүннээн бу улахан тэрилтэлэр республикаҕа үлэлээннэр биһиэхэ бюджеттыгар доход киллэрэллэр налог быһыытынан уонна иккиһинэн буллаҕына бу улахан тэрилтэлэр кытта үксүлэрин кытта республика дьаһалтата уонна улуус дьаһалталара социальное соглашение түһэрсэллэр. Ол чэрчитинэн эмиэ бу улахан тэрилтэлэр көмө оҥороллор. Холобура, ити Газпром тэрилтэ манна Дьокуускай куоракка элбэх объектары тутта. Ити Жатайга баран истэххинэ Точка роста диэн Элга уголь тэрилтэ эмиэ улахан образовательный комплекс тута сылдьар. Итинник курдук үлэлэр бараллар. Ол ата социальный объектэри тутууга эмиэ кинилэр биир республика көмөлөһөллөр. Да, бюджекка налог төлүүллэрин таһынан прямой көмө оҥороннор эмиэ улахан объекттарга, социальный объекттарга тутуутугар прямой үлэһэн оҥороллор. Көнөрү дөтөхө ол ата төһөннөн элбэх улахан тэрилтэ итинник биир республикатыгар киирэр, оччону холобура сайдыы түргэнник уонна тэтимнээхтик барар диэн өйдүөххэ. Биллэн турар. Бу үлэҕиттэн ордук туохтан дуоһуйаҕыный? Бу сылларга үөрэхпин бүтэриэхпиттэн үлэлээн кэлбит бэйэм опыппын Москва куоракка да буоллун, манна бааннарга, улуус дьаһалтатыгар, муниципальнай таһымҥа үлэлээн кэлбит опыппын республика хайдарыгар оттон туһана сылдьарбыттан астынабын. Онно биһиэхэ бу республикабыт сайдарыгар үлэлииргэ хамнырга улахан кыах баар. Ол кыаҕыттан толору туһанаммыт республикабыт сайдарын туһугар уонна күннээҕинэн бүгүн эрэ сайдыы туһугар буолбакка именно инникитигэр республика өссө хайдарыгар олук оҥороммут үлэбитин оннук былааннаан үлэлиһэ сатыыбыт.